Че, чүү чүвеге салыр? Ында чүү чүвеге салыр бо? Биске соңгузу хүн орук ак болзун. А, че. Че, одуга баргаш, нерги дозуп ап шыдаар ирлер. Сарттай. Көрейн. Алды эрзиг болгаш четтиле чүве. Алды эрзиг болгаш четтиле чүве. Бо болза эки. Эки чоруур ийин силер. Ол саны кандыг уткалыг? Бо бажы 5, 6, 7, 8, 9. Бо бажы тос дүжүп тур бо. Эки. Тосту беш кылдыр алгаштан. Ынчап. Ам-даа мону ынчап ап алыр. Ап алгаштан бо ам-даа чоруун эки иргин. Бо бажы. Бо ишти бе? Бо баш, бо ишти, бо будуңар. Ишти алды. Бо алды, бо бут, чиик. Ижин тодуг, баш бүдүн. Баш чүү? Баш бүдүн. The feet are light, the stomach is full, the head is whole. That's how that's red? Yeah, this is the head row, the stomach row, and the foot row. Head, stomach, foot. So you got a 9 originally, you got a 9, yeah, and then a 5, which is good. The feet is light because it's single digits. But how does he decide how many go in each point? Combination of rules and intuition, just like playing any kind of fortune telling game with cards. There's some systematicity to it. Че. Ямар ч безин саадып алдык. Саадып алдык. Чорууң, орууң болза ак иргин. Кемдевес. Ам. Yeah. Первый тарап коюн.